Family members, aji bi ekta video loi kena ahi ase. Etu baba Yim toh aro kokai Kamyuba. Tai para malis kuri ase. Tai tu stroke patient ase. Tu eni tai bi tai laga jiban tu bera bole struggle kuri ase. Etu para baba Yim toh bishi jani ase. Baba Yim toh tu dislocate kura manu khan bi malis kuri thaki. Aro khun bia thaka manu khan bi malis kuri thaki. Aro stroke patient thaka manu khan bi malis kuri kena, tai para malis kuri kena berai dia manu bishi ase de. Aro tai para malis kura tu ekdam bhal ase. Ketia tu moi bi malis kuri bole di. Sabi, etu moi laga brother in law ase. Apni khan, tai bi gana kurile bishi angchi etu brother in law tu. Aro sabi na. Ki ki lagai kena malis kuri dibole ase etia sabi toh. Iman interesting. Hosa tai tu baba Yim toh tu takat bi thaka para bimar manu khan bi khun bia thaka khan bi ini phat phat ulai di. Aro khun bia thaka khan tu philai dibo aro rest hoi jabo, enika bi thaki. Khun bia khan na thaka, matha khan te thaka aro hat te thaka khan, dislocate kura manu khan sob tai para pari ase de. Etu para family members, ini baba Yim toh laga channel ase, Three Sister koi kena tai laga bacha laga na. Etu para tai te jai kena sabi aro malis kuri bole kunba manu thakishe koile, stroke patient hobi aro dislocate kura manu thakile bi aro khun bia thaka manu khan hoile bi apni khan tai logo mati kena malis kuri dibole paribo de koi kena moi etu apni khan logo janai dia ase. Sabi, baba Yim toh tu etu khan use kuri ase. Etu khan tu pure local hi ase, eku chemicals nai. Aro thik malis kuri kena bhal hoi tai. Aro moi la brother in law bi aram ase koi, tai malis kuri kena na. Sabi, bishi bhal ase. Etu para family members kun kun sai ase, prarthana te bi morom para yad kuri dibi. Baba Yim toh para malis kura toh moi la brother in law bi jaldi recover kuribo koi kena biswas ase. Etu para apni khan la prarthana te yad kuri dibi de koi kena etu khata para janai di ase.